Hoi anō rā e te iwi, i kōrero atu ahau ki te māngai o te Rōpū Torangapū Māori i te rohe o Te Waiariki ki te Ururoa Flavell inākuanei. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, āe rānei ka taea e tō rātou tangata hou, e Tauhuia Mātaki, a Nanaia Mahuta te turaki i te rohe pōti o Hauraki-Waikato? Well, he nui te mahi, hei whakatutuki te moemoeā kia eke ki tērā tūru. Kua roa a Nanaia e noho ana i tērā tūru, nō reira, ehara i te mea e kore e taea, engari mā te pukumahi, mā te whakariterite i a ia anō, otirā te whakarite i ngā ringaringa, ngā waewae o te Pāti Māori, ka taea te eke, engari ka tīmata ako ake nei te whakariterite i ngā mea katoa kia taea, kia eke ia, eke panuku, eke Tangaroa, ā, ki te āhuatanga o te hiahia kia, kia noho ia hei mema pāremata mō tērā rohe. Nā ngā tatauranga koremahi o te wā, e mōhio ana tāua kei te piki haere, kei te nui haere ngā tatauranga koremahi. He rautaki wā koutou o te Rōpū Torangapū Māori hei aukati i tērā āhuatanga? E, koinei te mate, e, e kore taea e te mea kotahi te whakatutuki i tērā moemoeā kia whakakorengia te āhuatanga o te koremahi. Ā, kei te titiro mātou ki ngā take mātauranga, kei te titiro mātou ki ngā, Me kī ngā, ngā kaupapa poto nei pēnei te Community Max hei whakarahi ake tērā, kua tono mātou i tētahi kōrero ki te Minita mō ngā, te, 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 te wāhanga whare wānanga nei, ā, ki te whā, whakawhānui atu i te, ngā kaupapa ka, me kī ka, ā, whakaritea mai ai, ka whaka, ka tukuna mai ai i ngā whare wānanga, ā, mātauranga nei, otirā ki te, ā, ā, trade training, ā, kia hoki mai tērā kaupapa, Oira, pēnei tāku e kōrero nei, ehara i te mea kei au te rongoa kotahi nei, engari me kei te titiro whānui mātou, ā, ngā Minita o roto i te Pāti Māori, ka mutu, mātou anō hoki te whakatakoto ētahi whakaaro ki mua i ngā Minita o te o, o Nāhinara hei whakatinanatanga mā rātou. Pēhea ngā iwi? Me whakamahi rātou i wā rātou pūtea Tiriti o Waitangi ki te kimi mahi mā ō rātou uri? Ā, ko tāku e kī nei, kāo, kāore au e rata ki tērā whakaaro, ko tōna tikanga ko te moni ka tukuna mai ai hei whaka, ā, kia ea ngā nama a te Karauna ki te iwi Māori, me waiho, ā, hei, mō ngā mea hei whakapakari ake i ngā mea o roto i tētahi iwi. Ā, kaua ki te hāpai te āhuatanga o te mahi, te tikanga, ka riro mā te, mā te kāwanatanga tonu e whakarite. Take pākinakina o te wā. Tētahi o ngā take pākinakina o te wā, te whakatau a te whakataetae Whutupōro Roller Mills kia kaua ngā kapa e haka ki runga i te papa tākaro, engari me haka kē ratou i roto i ngā taiwhanga panoni kākahu, pēhea ō whakaaro? E kore au paku rata ki tērā whakaaro, te mahi o te rorirori tērā, kia, kia haka anō rā. Ā, he wāhanga rōra mō tērā o roto i ngā, ngā momo whakaritenga i mua o te kēmu, engari ko te haka, E, kei te whakamahia anō rā ki ro, ki waenganui i a tāua o roto o Te Waiariki i ngā wā katoa, he hari te mea take nui, e taea ana e ngā kai, kai wawao te whakarite i ngā, me kī ngā here, kia noho, ā, tētahi tīma ki tu, ki tua, tētahi tīma ki tua, kia kore e raruraru, ā, mēnā e tika ana nā kōrero ngā, o ētahi kua, kua, kua whakaputa kōrero inā tata nei, engari, e, mō te, me kī, mō te aukati te, te haka, E te papa tākaro, mēnā e taea ana e te, e te tīma All Blacks, e taea ana e te hunga ka puta mai i tuawhenua, i ngā takutai moana rānei, e, mahia te mahi, kāore e paku aha ki, kia, ki ētahi atu. Ko, kei roto i te ngākau, mahia te mahi.